dalilnya innama pada gagampangan innama orang belajar nahu paham banget arti innama itu. Nah, fitnatun. Tapi nah Allah memuji wallahu indahu ajrun azim. Kenapa lagi? Artinya ujian ini bakal mendapat pahala yang sangat kekal. Azim maknanya daimun. Pahalanya kekal. Macam apa jawabannya orang bisi anak bini-bini. Barang siapa diuji Tuhan anak bini-bini bisain saikum, ya kan? Lalu ia memperbaiki kepada mereka itu anaknya tadi, diperbaikinya anaknya itu tadi. Pertama diberi makanan yang halal dulu. Makanan yang halal itu adalah mengurus akan awaknya si anak dengan urusan yang halal. Makanan yang haram mengurus awaknya itu akan bekerjaan yang haram juga. Makanan yang halal menimbulkan gawian halal juga. Makanan yang haram menimbulkan gawian haram juga. Makanan yang bercampur menimbulkan gawian bercampur juga. Misalnya yang nyata, kita memakan uyah, apa kabarnya awak kita? Lalu kemasinan banyak uyah. Bahkan gula banyak, apa kabar? Kelebihan gula. Makan lemak banyak, kelebihan kolesterol. Itu misalnya yang nyata. Makan lembek beringusan. Artinya makanan itu adalah mengatur akan awak. Nang padas jadinya padas, nang masin jadinya masin, nang manis jadi manis. Kayak itu juga hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, man akala al-haram asat jawarihu sya'a am aba, wa man akala al-halal ata'at jawarihu sya'a am aba. Quran menunjukkan ulang, ya ayyuhar rasul kullu minat thayyibat wa'malu salihan. Apabila thayyibat yang dimakan, amalnya jadinya saleh. Jadi setelahnya cuma makanan aja. Nah ini orang bisi anak bini-bini. Lalu dicarikan makanan yang halal wujud. Dimakan akan ini kan berbuat baik. Adalah anaknya yang bini-bini itu khusus bagi abahnya dan umahnya menjadi dinding dari neraka. Artinya kada melihat ke neraka. Jangankan masuk ke neraka, melihat aja ke dinding neraka situ, makanya di sini kalau melihat ke dinding, apalagi masuk. Nah itulah Allah Ta'ala memberi ujian anak bini-bini, nang kita lalu mengurusnya dengan makanan yang halal, maka si anak bini-bini itu menjadi dinding si abah dan umahnya dari melihat neraka, apalagi masuk. Ansambatannya ujian tadilah. Nah, ujiannya jawabannya makanannya aja tak yang halal, itu jawabannya. Itu hadis Rasulullah SAW. Ada lagi hadis qala alaihi salatu wassalam, man kana lahu talatu banatin yu'adzibuhunna wa yarhamuhunna wa yaqtuluhunna wajabat lahu jannata al-battata. Siapa-siapa yang mempunyai anak bini-bini 3 orang, bahalatkah kada bahalatkah, pokoknya anak bini-bini 3 bisi, lalu dilajarinya adab, dilajari adab, dilajari adab. Adab itu ya tasawuf, ya kan? Misalnya aja dilajari tawadhu, ya kan? Dilajari tawadhu. Di si anak bini-bini 3 dilajari tawadhu. Dan ia selalu mengasih sayangi akan anaknya itu, dan selalu ia maha ragu akan anaknya itu. Niscaya wajabat lahu jannah nabi ay sabatat. Wajabat bermakna sabatat, sabitlah baginya surga. Itu hadis Nabi SAW. Ada orang kampung bahari madhahakan negara, apabila bisi anak bini-bini 7 rikong kaliakan 7 juta, lamun jujurannya 1 juta kan
itu orang bahari kampungan aja hanya supaya kita itu jangan repot, supaya gembira aja itu kalau maksudnya. Apalagi qila ya Rasulullah wa in kana tasnatain, ya Rasulullah saumpama dua aja kan bisa anak bini. Qala Nabi Muhammad menjawab wa in kana tasnatain, sekalipun dua. Qala qara'a ba'dal qaum Allah qala wahidatan la qala wahidatan. Jikalau ada nanda suara lamun saikun pang bisi anak bini-bini, lalu dipelajarinya adab seperti tawadhu dan dikasih sayanginya dan diharagunya apa surga juga. Jadi itu dah surga. Allah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu ahli hadis itu. Kalau ahli hadis itu nang nyata menangnya di hatinya, di otaknya, di muntungnya Rasulullah. Dan pula salawat itu kelebihan ulama hadis. Jadi musyahadah Nabi itu ada di awaknya, salawat ada di lidahnya. Oleh sebab itu berkata oleh Imam Ahmad bin Hanbal dan Ibnu Abu Hanifah radhiyallahu anhuma, jikalau tiada ada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Itu hadisnya sudah dikumpulkan, di antaranya yang mengumpulkan itu adalah Imam Jalaluddin As-Suyuti yang diberi nama kitabnya Al-Khubruddal fi Wujudil Abdal. Al-Khubruddal fi Wujudil Abdal. Di situ ada apa itu hadisnya itu tadi. Jikalau tiada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Hadis itu. Karena orang yang baca hadis ini Rasulullah itu terbayang selesainya di muntungnya hadis Nabi, salawat lawan Nabi, nang rasa dilihatnya ke Nabi, rasa mendengar lawan Nabi, ini hadis ini diurusnya hadis. Guru semen mengaji hadis berapa tahun guru khusus hadis saja? Kurang lebih 6 tahun lah, 6 tahun kurang lebih. Cuma orangnya menyembunyikan diri. Guru semen itu menyembunyikan diri, pertama datunduk, yang kedua merangut. Jadi sidin itu tersembunyi. Orang banyak yang kada di betarat rangutnya itu kan, padahal orangnya kasih sayangnya. Jadi masing-masing orang saleh itu menutupi kesalihannya. Masing-masing orang-orang karamat itu menutupi kekaramatannya supaya menjadi al-akhfiyah, supaya menjadi akhfiyah, supaya orang yang bagus tapi sama. Enam tahun deh, apa? Memberi sanad saja lawan orang kada mau selama masih ada al-wayarham Abah Hanum Syarani. Mbah meninggal Abah Syarani hanya bagamat bosan memberi sanad karena ba'adab lawan nang tatuha umur. Ya kan? Nang tatuha umur kah? Ya ba'adab lawan nang tatuha masih ada nang tatuha umur. Ahli di dalam situ juga pulang sana. Ujar guru tuha waktu menanam guru Syarani, lalu berikan di Jokong guru Salim, guru Tuha, guru Seman. Ujar guru Tuha waktu hendak menganjurkan guru Salim ya, menyebarang lah habis ilmunya di markapuranya dan ambisi sanad banyak sianang meninggal kada ada lagi dia kecuali Seman ya. Julak di belakang, nah julak betul ketahuan orang. Sekalinya aja julak, biasanya jadi guru Tuha tahu lagi unda belajar jurmiyah, arwah guru Kasbul Anwar memberi unda seluruh ijazah sidin diberi anon unda, guru Tuha tahu. Padahal unda waktu itu belajar jurmiyah aja, hanya belajar jurmiyah aja.
Sudah dibaris seluruh sana oleh Allah Subhanahu. Sudah dijatuhkan sanadnya Rasulullah kepada zaman mulia. Pada zaman mulia masih mengaji Jurmiyah. Jurmiyah hanya mengaji belum tamat lagi Jurmiyah. Apalagi jadi guru, sudah menjadi guru Tuhan itu tahu. Nah ini diakui orang lah. Kasul Anwar mana? Nyada bulan Kasul Anwar itu istikharah sebagainya. Mungkin ada izin daripada Rasulullah lah. Ayo aku misalkan dengan guru-guru mau Tuhan di kitab-kitab. Wani lah orang berbalik itu mungkin ada izin Rasulullah lah. Kada wani sebab Quran man dalladhi yashfa'u indah. Kalau ada izin kada wani bergerak. Kalau sudah itu dasar izin Rasulullah. Lagi mengaji apa? Dunia aja. Sudah menyatakan segini surga kepada kita selaku artinya sampai dia mendengar walaupun kada menjadi murid tapi mendengar sampai ya mustami'nya kita yakin aja termasuk anak sidin duriyat sidin kita ini nang ujar Tuhan alhaqna bihim durriyahum unda kalimatan di surga kan Tuhan lebih cepat alhaqna bihim durriyatahum. Itu salah satu daripada yang supaya kita itu artinya merendahkan diri juga kepada Allah. Tuhan memberi kita nikmat nang kita di mata kita kada merendah diri dan Tuhan nang mestinya kan memedai kita diberi kita sekali diberi kan orang dapat nikmat itu supaya merendah diri. Jalannya merendah diri dapat nikmat yaitu wa in kuntu lastu ahlan. Ada ahlinya diberi tapi diberi juga lalu tertunduk hati. Nang mestinya kada diberi kada diberi. Aturannya kalau dibalik maka dibalik di situ lalu tunduk hati wa in kuntu lastu ahlan lidzalik. Ini nikmat itu turunnya kepada kita hikmahnya ujar orang ahli hikmah juga untuk mentawadu akan kita menambah tawadunya. Satu nikmat datang bertambah tawadu, satu pulang tawadu, satu tawadu makanya orang kalah susah benar dibari oleh bosnya duit mengalami inggih dorok dibari pulang bertambah inggih dorok yuk baginya sungkun hati itu baginya padahal kita kada semestinya dibari alhaqna bihim dzurriyyatahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi man kana lahu unsa falam ya'idha wa lam yuhinha wa lam yu'thir waladahu yakni dukurah alaiha adkhalahu Allahul jannata. Siapa-siapa mempunyai seorang anak perempuan lalu ia tidak mematak akan anaknya itu hidup-hidup dan tiada ia menghina-hina akan anaknya nang bini-bini itu dan tiadalah ia malabihakan cintanya dari anak nang laki-laki malabihakan cinta anak laki-laki daripada nang bini-bini artinya disamakan aja kecintaan itu. Niscaya abahnya tadi dimasukkan Tuhan dalam surga ma'as sabiqin adkhalahul jannah ma'as sabiqin artinya masuk surga pada bahisa limbahnya keluar di kubur ada tunjangan mendosul ke surga. Itulah orang mengisi anak bini-bini seikung lalu ini itu kada memapak hidup-hidup dan kada menghinakan dan meratakan aja kasih sayang itu antara inya lawan laki-lakinya yang anak laki-laki rata aja. Wa makna ya'idha yad'anha hayyatan kama kana ahlul jahiliyah yaqaluna dzalik. Wa qad yasduru min ba'dil nasil aghbiya'i idza ukhbira bi huduthi bintin lahu aw ghairihi min al-kalimatil basyi'ati ad-dallati ala karahiyatil untha wa ala ar-ridha biha ma la yanbaghi. Aku pernah mendengar orang-orang yang jahil tatkala dihabarakan orang ikam dapat anak tapi bini-bini ada suara-suara yang menyatakan kada ketujuh. Orangnya jahil
dapat kabar ikam oleh anak bini-bini, lalu suara yang kada nyaman terdengar. Artinya maksudnya hendak laki-laki. Padahal pada semestinya nangka itu ya zalika minal makruhat wal mustaqbahat, itu termasuk adalah sesuatu yang keji. Wa huwa qarimun mimma wasafa bi ahlul jahiliyah fi qouli ta'ala wa idza busyira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Apabila dihamparkan wa idza busyira wa idza ukhbira ahaduhum bi bintin walla wajhuhu sara wajhuhu muswaddan, artinya tiada senang, wa huwa, dan hatinya kadhim, ada sedikit marah. Ila qauli ta'ala ala sa'a ma yahkumun falyahdharil mu'minun at-taqiyyu min dzalik, maka waspadalah orang yang beriman yang takwa kalau diberi anak bini-bini janganlah kada senang. A'ni karahiyatul untha wa min ihanatiha, dan jangan dianggap enteng, jangan dihina-hinakan. Wa min idzari wa idzakari alaiha, dan janganlah dilabihkan anak yang laki-laki daripada anak bini-bini. Fa innahu, karena ia la yadri fi man takunul barakatu wal aqibatul hasanah, karena kita ini kada tahu di antara anak kita itu mana yang membawakan keberkatan, mana yang membawa akibatnya itu menjadi baik lawan kita. Kada tahu, baik di dunia berkatnya, baik di akhirat. Kita kada tahu di mana antara anak-anak kita yang banyak itu. Kalau pang ini kada tentu bisa itu, bisa sikumnya bisa. Macam akal masuk itu, kita yakin akan aja, sudah yakin akan aja apabila Tuhan yang memberi pasti ada berkatnya. Jadi berkat aja kan bisa mimpi. Kalau ini lamun kita membawa paslon fi husnul dhanni, lamun kita pada pasal husnul dhan, semua anak kita itu berberkat. Minta aja kada berpaling. Aba'ukum wa abna'ukum la tadrun ayyuhum aqrabu lakum naf'an. Ana inda dhanni abdi bi falyadhunna fi ma syaa. Nah itu mungkin jadi rana ya samanya anda berkata aja saja kita husnul dhan, lalu kita rana ya Pak, sebenarnya anda berkata aja absanya. Wa yanbaghi liman arada tazawwuj an yataharra dhatil bain dzatid din wal khairi was salah wa in kanat fakaratan wa ghaira faiqatin fil jamal. Dan sepatutnya bagi laki-laki yang hendak mencari bini, carilah orang yang kuat agamanya, ujar guru zaman mang panyembahyang mentoh, walaupun susah saja, walaupun hidungnya mancung ke dalam, tapi orangnya artinya penyembahyang, ibadah, sujiannya itu. Faqad hafza alaihi salatu wassalam ala dhatil din wa raghaba fiha qala fawqar bi dhatil din taribat yada, ya kan? Taribat yada artinya taribat yada, ya untung ya kerja kita lah. Fala yang bagil insan an yatazawwaj al-mar'ata limaliha wa jamaliha faqat fa inna dhalika makruh. Adapun makruh hukumnya lamun kita itu cuma memilih hartanya atau memilih rupanya aja, hukumnya makruh. Qala alaihi salatu wassalam la tazawwajun nisa li husnihinna fa asa husnuhunna ayyurdiyahunna. Ujar Nabi sallallahu, janganlah memandang rupanya, karena rupanya itu boleh jadi menyebabkan inya itu terkebur dan ujub dan sebagainya. Dia kan mencelakakan binasa. Wala tazawwajuhunna li amwalihin, dan janganlah ikam mengunting kekayaannya si bini-bini itu. Fa'asa amwalahunna an tudhiyahunna, maka kebanyakannya harta itu yang menyebabkan inya sombong jiwa.
walakin tazawwajuhunna 'ala din, tapi carilah yang kuat agamanya. Al-haditha. Thumma inna man qasada tarkan nikah. Kemudian ada manusia yang kada hendak nikah di dunia, hendak di surga aja kena. Nah, kenapa? Tafarruqan lil ilmi wa ibadah, supaya waktunya itu spesial kada terganggu ilmu dan ibadah. Selama dalam pendidikan tidak dibolehkan berkeluarga, abri ngarannya. Tafarruqan lil ilmi wal ibadah wa taba'udan an syawagilid dunya wa alaiqiha, dan supaya pikiran itu kosong daripada macam-macam urusan keduniaan yang sifatnya itu adalah memasung, mengikat. Wa kana ma'a dzalik fari'al qalbi anil mali ila nisa' war rukuni ilaihinna, dan memang ini itu kalau kita pikir juga urusan itu, fa innahu la ba'sa alaihi fi tarki wa la junah, maka orang yang seperti itu tiada berdosa. Faqad ra'a dzalika wa akhadha bi jama'atun min salihi salafi wal khalaf, maka orang-orang yang saleh-saleh yang sebelum 400 tahun berhijrah, demikian yang sesudah, banyak yang mengerjakan itu tadi, uzubah itu tadi. Sebagaimana di dalam kitab Kifatul Azkiya, watruk minal azwajiman ma sa'adat fi ta'atin wa khtar azuban fadila. Wa qad qila li ba'dihim ala tatazawwaju, kalau sayyidi Allah yarham Muhammad bin Amin bin Muhammad bin Husin Al-Qutbi pernah kawin kurang lebih 4 bulan. Nah, itu ampe kada lagi ada yang menakuni sin loco tasin ta loco, jadi takuni itu mau aja kada yang rame aja kan, kenapa kada kawin lagi ngalih bangun tengah malam di sini sin loco. Wa qala qila li ba'dihim ala tatazawwaju, apabila juga kamu kawinnya, qala ajastu an taqwi bi nafsi afa adummu ilaiha nafsan thaniyah, awakku gem belum kawal lagi membujurakan, apalagi nang bengkok pulang diambil dimakan aku membujurakan kedua. Nah itu wa qila mithla dzalika li akhara minhum faqad law qadartu ala tatliqi nafsi la talaqtuha. Jadi maksudnya di sini ada orang nang kawin, nah ini niatnya bagus. Ada orang nang kada mau kawin lalu, ini niatnya bagus juga. Hanya supaya jangan saling ulu mau ulu, jangan sampai macam-macam itu. Nang kawin yang kada masing-masing ada aja kaul. Ini itu artinya dah. Jadi dibuat oleh Habib Abdullah Haddad. Di sini ada 2 kaul itu tadi. Apalagi waktu lalu Bishr bin Harith rahimahullah, inna nas takallamuna fi Bishr bin Harith, seorang wali kada kawin, kalau ada orang memandar yaqulun innaka tarikun sunnah, maka hukumnya kawin itu sunnah. Kalau dikatakan wali meninggalkan yang sunnah, ada yang ucap itu yuriduna tazawuj, qala qulu lahum huwa masjulun bil fardh, padahal kan lawan orang itu aku sekarang masih melaksanakan yang wajib, jadi yang sunat kain aja kada sarik sering ada huwa masjulun bil fardh intaha. Qultu fa yanbaghi liman arada tazawuja an yatazawwaja bi niyyatil isti'anati 'ala ad-din wal akhirah. Niatnya orang yang kawin, nawaitul kawina, supaya agamaku itu ada dapat nang membantu dan amal akhiratku ada nang membantu. Misalnya lamun kita salonganan bamasak kita jual, bata tapas kita jual, basa sapu
kita juga mengancing membuka lawang, kita juga repot. Maka kita perlu menuntut ilmu, perlu beribadah, lalu kawin. Nah, bini ini yang menolong, yang memasakkan, menapasakan, yang menyapui. Nah, itu jadi isti'anah ala din wal akhirah. Niatnya itu aja niatnya. Itu aja niatnya. Di dalam kitab sini niatnya itu aja, isti'anah ala din wal akhirah. Ada panjang niatnya. Wa man taraka fa yanbaghi an yatruka binyatil tahaffuz an ad-din wa ifajah misal. Alam siapa nang selutinya nang hatinya kada hendak kawin, maka niatnya dilajari. Nawaitu kada kawini dengan niat supaya selamat. Itu aja, supaya selamat itu aja. Lawan jangan repot. Nah itu aja. Wal ihtiyat ya lah. Jadi Habib Abdullah bin Haddad seorang mujtahid. Karena hal ini kada gampangan benar. Habib Abdullah Haddad gagal banget. Padahal orangnya umur 4 tahun sudah picak matanya. Di dalam picak matanya Sidin tetap mengaji menuntut ilmu saban malam, tetap mengaji menuntut ilmu saban malam, bajalan batis sondau ada yang menuntut. Asalnya melihat saja umur 4 tahun kurang lebih datang Marina Sidin dan sanak umat kholamet majizub membawa banyak harum. Habib Abdullah Haddad karena pacacar disapuinya dengan menjepnya minyak harum, tiap-tiap karena pacacar kada boleh terharap minyak harum picak, lalu picak kekesah. Tapi dalam 4 tahun umur 4 tahun nangkai siapa 4 tahun telah kira-kira yang dulu dari berapa tahun? 4 tahun aja umur pijak lagi. Ya tetap Sidin itu menuntut ilmu, kada ada yang menuntun. Kawal Sidin ada seikung nang cocok. Padahal zaman bahar itu banyak lah. Ya tak sikung aja kawal. Sikung ini aja kawal. Malam. Nah jadi limbah tulakan itu bukan antara gunung ke gunung. Uyuh kalau ada di situ masjid wali-wali. Sini masjid wayah, masjid Muhobawal, masjid Kohra, macam-macam jalanan tuh. Singgah ke masjid di situ, singgah masjid di situ. Awal ini baca Quran, Sidin mendengarkan hafal. Lalu sembahyang setiap malamnya di perjalanan, baik buliknya maupun pemaraan kan tadi singgah lah. Mbak pemaraan singgah dulu kemarin. Kalau sepan perjalanan sudah pulang. Ini rumah guru jauh lah. Buliknya juga pokoknya 2 kali bulik itu sembahyang sunat di dalam setiap malam 200 rakaat. Dan Quran tiap malam 2 khatam membacanya di dalam sembahyang dengan berhafal. Umurnya 4 tahun picak lagi. Itu menunjukkan bahwasanya dasar Tuhan yang begawi-gawi. Lamun bangsa manusia yang begawi, jangan umur 4 tahun, yang 40 nya sudah, jangan anak hafal Quran. Andakannya kira-kira kalau ingat lagi di mana lah. Ini dasar Tuhan yang ampun gawian toh. Jadi kita tuh paham dasar Tuhan yang ampun gawian. Kada memadai umur 4 tahun fijak lagi. Maka hafal Quran, maka kawal 200 rakaat saban malam, maka kawal 2 khatam malam, siangnya 2 khatam pula. Kenapa? Jadi kita kalau menanding-nanding diri kita urusan agama lawan orang yang lebih pada kita, rasanya kita nih kada ada apa-apanya. Kada ada apa-apanya. Jauh. Ada gampangan. Jadi ayatun ujar hari Allah hadati tazawujihi wa tarkihi ala niyatin salihah yuslihu littaqarrubi biha ila Allah ta'ala.
maka adalah ini itu kawin untuk menghampir diri kepada Allah dengan niat, atau kada kawin niat memang tadi pun jadinya takarrub. Jadi dua-duanya, nang kawin muqarrabin, nang kada kawin pun muqarrabin. Kenapa jadi muqarrabin? Innamal a'mal binniyat. Niatnya daripada akan cium nang hendak aja niatnya menandak kawin, sahjaku kawin supaya agamaku ada nang menolongi. Jadi aku nih gawian ibadah aja lagi, ada sudah nang tukang masak akan. Jadi kita kan baca Quran kah? Ya kayaknya kita nang memasak, mana memasak, baca Quran, tentu baca Qurannya kurang. Itu aja niatnya sudah ada pembantu, nah, apalagi sudah ada pembantu, ada ibadat ini kan kawan menambahi. Mun sudah ada pembantu, ibadat itu kawan menambah. Nya tujuan hendak baca orang di dunia sana, hendak ibadah. Namun salahnya seorang kalau ibadahnya kurang, ada yang menolongnya kan di bidang sini, jadi seorang itu waktunya banyak yang sudah ibadah. Nah, jadi ngarannya kawin itu tadi adalah takarrub, menghampirkan kepada Allah. Kalau pulang kada hendak kawin, kenapa? Menang jadi kada hendak kawin adalah supaya aku selamat. Ya kalau lah, dan supaya aku ibadah terus saja. Minta kesannya makan kok barang aja, menukar aja saja. Bisa menukar aja. Memang memasak kan kali pulang menukar aja. Apalagi ini ya Allah, kalau lagi ya. Jangan nasi, sayur ya datang ke hadapan rumah ini. Yor aja. Bermotor nih. Ada nang pasar jadi motor ini. Samotoran apa aja ada. Acan ada, iwak ada, surabi ada, cucur ada, tumpilangeng ada. Asalnya motor jalan masuk kemana-mananya. Jadi di mana aja bola rumah ini rezeki yang mendatangi asbahajal nabi. Innal abda la yatlubu rizqah ayat Allah. Innal abda innal apa lihat lagi nih innar rizqa la yaqlubul abda kama yaqlubu ajal kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dasar mendatanginya cucun bersubuhan cucun itu kalau kita di banknya itu kan subuh itu sudah ada artinya wadai jajan salah kalau bahasa Jawa jajan entah baik. Nah pada mati ujar guru kami itu kambing lawan susu. Orang berjualan datang nang balangganan ada nang balangganan jadi apa datang di sana apalagi ini masya Allah iwak sudah bersiang tinggal melabuh aja lagi. Bawang sudah beriris, nior sudah paruh. Oh ya ini salahnya memasak ini kalau usah lagi makin hidup api cuk akan menyeres-seresnya menyala menyalanya paksa pakai hidung. Hanya bersabar maksudnya. Lamun manusia hidup sekarang ini kada bersyukur juga kepada Allah, nang kaya apapun jalannya lagi. Artinya pintu-pintunya syukur itu sekarang ada bertutup lagi dan malah diperluas. Lalu ada masuk dua, ya kalau enggak misalnya luas benar, lalu ada masuk dua, sedang cerita. Pintu syukur itu dibuka habis sudah. Kenapa jadi kalau mau masuk dua kita? Ayo. Hendak minum banyak, cak kecuakan, bapada, ngurah, ya, babunyi si anunya nih, ringgingnya tuh, ya Allah, bagi anda nafas sudah, kada ada lagi yang bakarak, itu di bahari ringging di bawah bakarak, di bawah di atas bakarak, mengarungi siku ini kan lagi, lon ngarannya, nah itu nama di TV itu ada. Karena orang menyangai uang, hanya ada yang berikut uang, ada yang kada. Nah, bagian piring ini ya Allah, bahari piring sen, nong tahan dampas, tapi hancur juga. Wah ini ya Allah piring cangkirnya nak, api tahan, dampas tahan, ada piringnya, ada tangannya, apa? Kobokannya ini apa ngarannya? Ngapa juga orangnya? Lain lah.
Nah ya, kami babarikan kami kan nikah. Ya, jadi kita hampas pada lagi pada baganaman lagi kan. Ini ngarannya orang susah yang di sini nih. Sebabnya ada dapat pecahan lagi. Mulu langsung gitu kan bisa pecah jadi kalau kan rancak. Ya Allah, wayahini Allah bahari mencari sabut, mencari apa tuh? Napa namanya itu habu nyur. Nih tuliulah sabun berada. Ayo itu sabun, sabut nyur. Anu apa anda yang nyur tadi itu, itu habunya itu dia anu kentang selawar pokoknya kuning selawar di pandang tak berasi ijanya. Pokok bersih. Nah, belum sabut. Bayi ini ya Allah, mencuci sendiri. Ultra sabun mencuci sendiri. Rupanya Tuhan kalau empat pagi begawi kok. Han wayah ini, amun kada mau bersyukur juga, nang kaya asa lagi. Badi masa lagi akalnya ini. Maka orang nang syukur ini nang kada kawa digoda hantu. Ummal atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syamalihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Orang nang syukur aja nang kada kawa diganggunya hantu. Lamun orang nang kada bersyukur nitu nang menjadi pembantu bagi hantu. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Oleh sebab itu kita disuruh semalam di akhir zaman ini jangan tapi banyak bergaul dan isinya waktu menyendiri itu tafakur, ya kah? Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yang faridu yadkhulu biha fi maidani fikratin, ya kah? Artinya kita mesti ada di memberi waktu nang untuk duduk sendirian walau satu mat diisi dengan tafakur nikmat dan tafakur makhluk Allah. Dua macam itu ujar nang syarahikan semalam. Memikirkan nikmat Tuhan supaya cinta. Itu. Memikirkan makhluk supaya taruh nang sidin nang bagawi. Jangan lainnya, jangan umpat supaya dapat wahdaaniyatul af'al, supaya tahu bujur ada khalqullah, supaya tahu bujur wallahu khalaqakum wa ma ta'malun ay wa laysa lakum amalun. Wa amma man yuhawwilu fi nikahi wa fi dzikr nikah ala hudud dunya wa bawa'ith at-tabi'i wa syahwati fa huwa ba'idun nasab wa ta'as bi salih salat wallahu muwaffiqun inna rabba ghayra. Adapun orang-orang yang tidak berniat seperti di atas tadi, artinya niat yang baik tadi, maka dua-duanya itu rugi karena tidak menjadi taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم قال وأما الإحسان إلى الممالك والإرقاء فقد ورد الأمر به والحث عليه. قال الله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا شيئا إلى قول ما ملكت أيمانكم والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى كيف يشرق قلب صور الأكوان منطبعة في مرآته. Hati itu seperti cermin. Apabila orang hendak melihat sesuatu, lihat di cermin. Iya tak? Lah, ini cermin. Ini cermin. Kita hendak melihatin apa? Nah di cermin. Bulik tundung lihatin tuh ada. Muha ada. Nah, tapi cermin nang lensanya ini bagus, nang bagus lensanya, ya kan? Nah, itu. Kemudian apa
apabila cermin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap, ya, sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja tangan diangkat ke cermin, awalnya kita bercermin lagi, nampaklah muka kita gara-gara si tangan menutupi cermin tadi. Walau cerminnya bagus, tetapi ada yang menutup, maka cahaya cermin tadi kada bisa keluar. Artinya yang kita hendak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Nah itu. Jadi hati seperti cermin. Apabila ada yang menutupi, rumah nyamannya, ya kan? Nang nampak di cermin siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Nah, saudara. Yang di dalam hadis kursi, ya Musa farrid li baitan askun fihi, farrid li baitan askun fihi. Qala wa kaifa wa anta rabbul alamin, qala farrid qalbaka anil aghyar namla'u bil ma'arif wal asrar. Nah, jadi bukan yang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita diberi Tuhan terbuka hijab, padahal kita pada mestinya diberi ada ahli wa in kuntu lastu ahlan, yang mestinya kita ini ada harapan diberi, sekali diberi terbuka hijab, nangkai maka syukurnya, nangkai maka syukurnya. Luar biasa tuh, gembiranya itu luar biasa. Nah, adapun yang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah yang bertajalli. Apabila kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu orang pun lupa lawan Tuhan. Apabila lupa lawan Tuhan, lalu sama orang kekadapan, kaipat korek, kaipat salas. Orang kekadapan di mapa hendak berjalan, di mapa selamat, orang kekadapan awalnya berjalan paling-paling, nah setapak dua tapak. Wa idza allama alaihim qamu, kalau orang jalan lalu-lalu bagagap tuh bang, sifatnya orang kegelapan mesti pusang, ya kada, ya kada. Coba menyelangkuh aja mendadak beringat, nyaman lah. Ada nyaman beringat, artinya ada nyaman dia berpikir gara-gara terhiding-ding tadi. Nang mending-dinginya hati di dalam kitab ini adalah akwan. Akwan itu ujar kita alam mintu aja. Jangan dikatakan alam itu alam dunia, bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam masih wallah, itu namanya akwan. Nah, nang masih wallah inilah nang menjadi tutup hati kita tadi. Oleh sebab itu disebutkan di sini kaifa yusyriku qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu nahu adalah istifham ingkari bimakna kada bisa, bimakna nafi. Kaifa yusyriku la yusyriku, kada bisa hati itu terang selama ada suwarul aqwan mumtabi'atun fi mir'atihi. Jadi subbihal qalbu bil mir'at, minta dijamil wuduh fi kullil, ya kan? Lalu si alam semesta ini masih wallah ini adalah nang menutupi hati itu sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarinya. Lalu lawan Tuhan kada ingat, lalu sehingga sampai mumpung kata la ilaha illallah, ya hatinya kada ingat. Apalagi mumpungnya bukan luar biasa aja, naginya kali ingat itu kan. La ilaha illallah mumpungnya kali ingat ya.
hatinya hati apalagi nang depan terbiasa nanti nggak bisa kalau karena akuan ini menutup. Nah supaya tutupan terbuka, ya semalam dibaca. Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada bisi waktu kita menyendiri nang diisi tafakkur menyusun nikmat saja atau memikirkan langit itu nang kehabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman benar nikmat nang dipikirkan namun memikirkan langit itu sampai kepada Tuhan kuasa kenali aja sedikit. Dan kepada kita nang awam ini kurang rami, nang rami itu nyaman depan ya nikmat aja nang diususun senikmat aja, tapi rajin pada mau juga ingganya tahalang lawan bala nyusun nikmat ada karena ingat lawan bala. Kadang-kadang asik banget ngatakan bala kok lo kada syukur lagi ya nya lo dapat nyarihan kita deh menyerong juga malamun am kaifa yarhalu ilallah wa huwa muqabbalun bi syahawatih. Kalau batis telah tak ikat tajarah kawalah balaja berjalan laju di sarapian melihat dari orang belanja buka tapi pakai karung ngarannya belanja karung. Awalah laju ada kawal lamun kasum balik rancak ya kan. Nah bisa latihan melihat orang sekolah tinggi artinya orang naik niur. Nah batisnya itu baikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur ngajarin di sini batisnya ikatan itu tali itu sini kasar kalau tali itu niurnya kasar ya. Lalu naiknya kawalah laju ada kawah dinya. Nah ya kalau laju kurang terjaga. Nang kaya itu juga pikiran kita. Atau Nur Muhammad nang misra di badan kita, atau rahasia Allah yang ada di badan kita, atau yang disebut hakikat insan yang sebenar-benarnya diri. Kalau terikat tidak bisa berjalan laju. Alurnya terjarak lalu jangankan laju bagaimana awal. Napa nang maikat pikir kita, nang maikat hati kita, nang maikat Nur Muhammad yang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan yang sebenarnya atau hakikat diri yang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa juga jalan? Nang menjawab itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Kaifa yarhalu Allah? Ada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarak dengan nafsu ammarah. Nah, ini. Jalannya supaya nafsu ammarah itu bisa diatur, ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Dikurangi. Nah, mengurangi makan itu batasnya, ujar Imam Ghazali dan yang lain-lainnya, jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya. Batasnya itu. Berapa? Kalau tahu ya, berapa piring, berapa suap, kalau tahu ya. Pokoknya di sini aja. Amkai kayar yatma'u ayyadkhula atau yudkhila sama hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Setiap orang yang junub
tidak diberikan izin Allah Ta'ala masuk ke dalam masjid. Ya kalau untuk mukus, masuk untuk mukus, masuk untuk berhenti itu kada boleh. Kalau melewat boleh aja, melewat boleh aja, tapi kalau berhenti kada boleh. Ya kada. Nah, bujur aja lah sambil lah ulang kan anu pandai belajar ini. Nah, itu tak Tuhan kalau ngatur ini fikih kalau nih aturan fikih orang junub pada boleh mukus dalam masjid kecuali terlalu benar aja bertahan boleh setumat benar boleh bertahan kecuali order darurat ya kalau di rumah dibunuh orang masuk ke masjid kalau balik lagi anak mulai tadi masuk apanya dalam masjid nah itu ya kan nah, ini lain urusan itu ngarannya apa Qadar. Demikianlah orang yang masih panglupa, orang yang masih lali dari zikrullah itu junub namanya, ruhnya itu junub, maka tidak diberikan izin berhenti di hadrat Allah. Artinya orang itu kada bersama-sama dengan orang-orang nang di hadrat Allah. Padahal semua orang-orang soleh termasuk nabi-nabi berataan dalam hadrat. Apabila dalam hadrat mustahil lupa, apabila dalam hadrat mustahil duka cita. Jangankan hadrat Allah, orang yang masuk di istana presiden aja berataan orangnya gembira, kada gembira, suasananya tempatnya apa, apalagi hadratullah kada kawa ditanda malam yadud lam yadri mun kada tarujuk kada tahu diri. Selama masih ada ghaflah kada diberi izin mukus melewat bisa, artinya ingat tuh satu mata aja Allahu Akbar pengalaman namun satu kamar yang sudah kena Allahu ingat pulang. Nah itu kada mukus kada tetap pada istiqomah bawayah bamusim karena masih ada ghaflahnya. Oleh sebab itu kita disuruh waktu belajar wujud artinya ada, mustahil tiada, mulai balik. Apabila balik belajar kita sudah membaca la ilaha illallah Rasulullah, belajar ulang kenapa la ilaha illallah la ma'budu illallah, mengaji pulang usnya Allah Ta'ala bersifat kesempurnaan, sorong ini kada sempurna. Mintu toh Allah sempurna, sorong kada. Mintu dulu, namunnya Allah sempurna, sorong sempurna juga, kalahian ya. Iya nang sombong aja kasih kamari anak sombong aja inya merasa dirinya sempurna inya mintu dikaji mulai balik kah nang dikaji Allah sempurna unda kada bisa kada mau. Kalau mau lah Allah jadi kita jadi Allah. Kalau bang unda kada sempurna wayah ini anda sempurna enak kada mau. Kalau tetap kalau makhluk tetap makhluk juga kada mau berubah. Al haqaiq la tanqalib. Lalu mengaji nang 20 aja nang wajib. Wujud artinya la mustahil tiada, dalilnya baru alam. Allahul ladzi khalaqas samawati. Sugianya maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa hendaklah ia ingat akan Allah SWT pada tiap-tiap kejadian apa jua adanya. Ujar Habib Usman Betawi di dalam kitab sifat 20 nang Melayunya. Ajaib, Habib Usman Betawi orang Arab mengarang kitab bahasa Melayu. Habib Syekh Nawawi Banten orangnya orang Jawa mengarang kitab bahasa Arab. Rami barang kedua ini rami artinya menunjukkan dasar ada manusia yang begawi, dasar Allah yang begawi, dasar Allah yang begawi. Allah begawi. Ya kan manusia kan Allah nangop nya kada manusia Allah nanggawe
Lalu disuruh kita itu ingat lawan Tuhan. Ujar dulaka apabila mengaji ujud, artinya ada mustahil tiada, dalilnya unda. Dilaknya malah dari dalilnya. Ujud artinya ada mustahil tiada, dalilnya unda. Nah, lalu muntungnya waduh aja dulak. Belum pernah mendengar itu, belum di dapur itu di Lampau dulak melajari binian Sabtu. Jadi kalau muntung nyawa dibawa bajikir lamun tulak hari-hari bapanas mulai pukul 10 sampai pukul 12 nyawa yang sini lapar harus pulang hanyar nyawa mbah tuntung maji ini muntung ketujuh meroket juga nyawa nah matinya juga semua seorang kalau sudah mengaji wujud muntung itu bajikir bacaannya jangan tapi berdiam lagi akan bajikir kan mati akan berdiam lah gue teman minta Allah kadang-kadang presiden ini presiden kan hampir napak aja kan gue teman minta muntung presiden mau berjikir muntung itu menggunakan kajian wujud artinya ada mustahil tiada dalilnya Allah Rasulullah Allah belajar sini takin dikir pajam kalau kali nah itu kalau orang bahari jadi berjikir tak ada baguro pelajari berpajam kenapa kali maknanya oleh Allah tidak ada yang disambah kecuali Allah limbah itu orang bahari kalau majikir itu niatnya sahjakum baca Quran jadi la ilaha illallah niat baca ada kalau dalam Quran la ilaha illallah fa'lam annahu jadi pahalanya pahala zikir dapat pahala Quran dapat kan urusan melajari boleh siapanya nang bujur mengaji jesirin sampai ke mati pada dulak datang teh siang nang mana jadi nyempat siang aja amunnya sirin dulak nah ya itu habis rezekinya untung boleh wujud ke pihak wujud kasihan dulu sama sampai kali Mesir gara-gara ini jam sudah pukul berapa ada orang belang bakasnya orang belang laki-laki yang di belakang situ bakasnya kalau telat waktu sudah lebih menghalangi badan gas kalau lah harinya hujan melimis basah di bujur lawang sini ikalnya pulang apa plastik gara-gara orang belang tadi dulu telat waktu badan gas ya sih kan kuantungkat bak terinsir yang kata ratusin pasal sampai ke mati kasihan nyaman di sini kata batis juga kada lagi namanya empat kalaluan sih sudah atas batu ini aja ada aja namanya kalaluan kalau bagusan sangkaan orang kalah Allahu Akbar walhasil kita ini disuruh tadi pertama artinya kita tadi artinya apa melatih-latih supaya muntung kita ini ketujuh bacaan tadi nah supaya kena hati kita itu mau juinya ingat ya kalau jangan maka kayak ustaz kita ya kalau membantu lawan hati ya itu juga bacaan muntung kenanya masuk ujar arwah guru bangnya kurang makan itu jaya mulai di muntung juga dulu masuknya di mamah-mamah hancur jadi awak itu juga wiritan baca karena hancur jadi nur sebutan matanya halo jadi jauh artinya itu jauh karena nah sampai ke jauh situ nang dimaksud nang kalau sing lupaan lagi loh Tuhan nah, sampai ke situ nang kalau sing lupaan sampai ke jauh nang kada ada zikir itu bahuruf baswa nang kada ditulis oleh malaikat sebetulnya benar nah itu zikir jadi mazkur kayak itu jalannya muntung dulu muntungnya nih pengolah berdua bacaan macam apa iya nang diadakan wirid pulang nang ahli sunnah wiridnya kalah nang kalau bid'ah wiritannya kayak kalah dia nang jadi ada Quran ya kalah Quran itu diajarkan pulang kalau tidak kesalah kitab apa ya kan awal latih pulang ya kalau dibujurakan oleh kesalah napanya kah nah itu maklum lah maklum menyalin tadi supaya
daya artinya dikira itu beri tetap. Nah lalu kena masuk di hadrat. Apabila masuk di hadrat, lalu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nah itu am kaifa yarju ayat hamada qaul asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Dosa itu ada nang basing haja, ada nang kita itu tagawi. Nang tagawi itu kada basing haja, nang manggawi itu basing haja. Selama ada dosa nang kada basing haja, kada bisa kita diberikan ilmu laduni nang halus. Orang yang dapat ilmu laduni nang halus, alhamdulillah sampai itu hafawat itu tidak ada lagi. Artinya dosa nang kada basing haja itu sudah kada tagawi lagi. Ingat Tuhan yang mengatur. Lamun kita membawa usaha membangat tidak kayak lomba tanjak, kita menanjak, sasal berimak menanjak, sasal badalam penanjaknya masuk ke dalam tanah, langsung balik ke tanah. Matinya kalau ada jalan lain aja lubangnya, mana ada aja ke tengah malam. Ke tengah malam mana ada lawan untung, ke mana adanya lawan perasaan, minta lawan Tuhan. Mana ada? Mana ada? Nang supaya ini artinya jangan ada lagi hafawatnya nih, nang dosa kada dising haja nih. Dan hafawat bahasa Arabnya al-jam'u baina al-bainha qaddimail harakah wa sukun wan nur wal dhulmah. Hadhihi al-asyara ila karahan wa rahimahullah ta'ala afdalun la tajammu. Fa inna syaraqal qalbi wal iman wal yaqini mubad min dhulmati wa istawlaf hanya mengarasi ala min rukunihi qalbi ila al-aghyar wal aqwan wa i'timadihi qalbi ala al-aghyar wa al-masiru ila Allah ta'ala bi qadri aqabatin nafsi. An-nafsi yang seperti apa bah? Mubadul i'tiqad artinya terikat fi harsil hawa wa syahwat. Wa dukhulu hadratillah al-muqtadiyati li taharatid dakhili wa nazahatihi mubadul lima huwa alaihi min jalamati ghafalati allati muqtadaha al-iqsa'u wal ib'ad. Iqsa' wal ib'ad sama. Wa fahmu daqaiq al-azrar al-mustaqadu min at-taqwa mubadul al-israr ala al-ma'asi wal hafawat. وإله إشارة قال حزن مقايم واتقوا الله ويعلمكم الله. ولما روي في بعض الأخبار من حامل بما علم لا يعرف طريقة. arti tariqat itu amila bima alima, tariqat mengamalkan dengan itu. Lilina warrathahullah ilma ma lam ya'lam laduni. Laduni itu sifatnya langsung dari Allah ke hati itu. Kalau berperantara malaikat kalah. Kan kalau pengaruh mereka mulhim kalau dapat duitnya kan tahu juga. Dan sifatnya ini laduni ini tetap subur dan sifatnya menggembirakan segembira-gembiranya. Nah, apabila sudah masuknya, kadang-kadang bakasnya gini pusang itu kada lagi. Menyusul laduni ini masuk. Nah. Apa lagi jalan? Wa qala Yahya bin Ma'in rahimahullah taala at-taqiyyu ya kan? Ahmad bin Hanbal wa Ahmad bin Abdul Hawari fa qala Ibnu Hanbal ya taqwa apa salah baca aja. Apa kata? Oh iya. Ya taqwa artinya berdapat Ahmad bin Hanbal dan Ahmad bin Abdul Hawari. Ujar Ibnu Hanbal bin Abdul ya Ahmad hadisna bi kayatin sami'taha min Ustaz Abi Sulaiman. Aku hendak mendengar kisah yang ikam ambil lawan guru ikam Abi Sulaiman. Faqala ya Ahmad qul subhanallah bila ujub. Baca subhanallah tapi ingatakan nikmat Tuhan. Ikam baca subhanallah tapi waktu membaca itu ingatakan nikmat. Faqala Ibnu Hanbal subhanallah wa tawwala bila ujub. Faqala Ibnu Abi Haris sami'tu Abu Sulaiman yaqul nyamin tuh ilmu laduni itu berat. Nah, untuk memperkuat ruh sanggup menyandangnya laduni tadi yang datang bakajutan itu mesti kita banyak baca subhanallah.
Jadi ada di antara guru yang mendidik sholawat, ada yang mendidik subhanallah. Kedua-duanya yang menyuruh banyak-banyak memakan sholawat dan subhanallah. Awalnya mesti Fatihah kepada Rasulullah dulu, kemudian istighfar sebanyak-banyak. Karena Fatihah kepada Rasulullah dulu situ hanya istighfar dulu, baru baca tasbih atau baca sholawat. Nah itu. Nah, jadi karena ilmu ladun itu menyatakan kada ada perubahan apa-apa waktu datangnya itu kan ada perubahan apa-apa. Sapinya sanggup apa? Menyandangnya itu nyebar matinya ini nah sebelum aku baca dulu subhanallah, tapi jangan ujub, jangan. Nyatakan nikmat Tuhan jom baca itu. Lalu mau membaca, lalu idza taqattatin nufus ala tarkil azam jalat fil malakut wa adat ila dzalikal abdi bi taraifil hikmah min ghairi ay yu'addiya ila alimun ilman. Aku mendengar guruku berkata, apabila sudah mantap diri seseorang itu menjauhi segala kesalahan, apabila sudah mantap menjauhi kesalahan, tanda-tandanya rohnya itu tadi berkeliling di alam nang kada dilihat mata lagi. Kalau mata masih melihat itu belum malakut lagi, itu mulki namanya, syahadah namanya. Nah, apabila sudah hati ini kada hendak lagi mengerjakan dosa, niscaya hati itu tadi berkeliling-keliling di alam gaib. Artinya alam yang kada lihat mata lagi. Dan sesudah keliling-keliling di alam gaib, lalu bergulik si hati tadi ke dalam wadahnya di sini. Itu ke dalam wadahnya di sini. Nah, ini wadahnya ini ada kurungan. Ini kurungan aja. Babuliknya ke dalam sini membawa segala ilmu-ilmu nang kadada masa kali baparantara sapanggal guru yang ada laduni. Nah itu suara guru itu artinya jadi nang penting dosa juga ya, kalau tadi sampai kepada dosa nang kalusin aja tadi tetap dua kawalah nang kada Tuhan nang nolong. Nah iya itu pandang. Jadi menadah juga ya, jalannya menadah juga ya. Kada manusia kada berdaya ini. Tapi ada kalau orang maka itu Nabi Khadir ya kalau Nabi Khadir ada kalau wa 'allamnahu min ladunna ilman. Nabi Musa kan dapat diolah, Nabi Musa dapat diolah, tapi jangan dapat ilmunya, hendak mendapat Nabi Khadirnya juga kasih berapa lawasnya berjalan, bahaya lagi di laut lagi, sango buka lagi sangonya iwak lagi, ya kalau anak-anak mencari ini aja, cari terdapat Nabi Khadir. Ya Allah, adalah sering melajari ini kan ada, cuma menggiring sidin, menggiring ya Allah. Dapat sebiji yaitu sabar. Sebiji sabar aja dapat. Jadi sabar itu masuk ladun nih hanya ulah-ulah kan. Dan sabar nang bisa bola magel itu lain. Ladun nih. Faqala Ahmad bin Hanbal salasan, faqama Ahmad bin Hanbal mendengar ini berdiri duduk. Nah itu Mbah mendengar itu ada gampang kan. Ini berat kan, ini berat. Kada kuat banget ya, kada kuat. Sidin kan Ahmad bin Hanbal hanya ada karuan rasa. Wa qala ma sami'tu fil Islam bihi kaya ajaba min bayanin hadhihi. Selama aku masuk Islam ada pernah mendengar seperti ini. Summa dzakara al-hadits alladhi dzakarna min amila lima 'alima warathahu Allah ilma ma lam ya'lam. Summa qala li Ahmad bin Abi Hawari, sadaqta ya Ahmad wa sadaqa syaikh. Ikam ini bujur, guru ikam nang bocah telefon bujur.
ولأجل كون هذه الأشياء أضداد عجب المؤلف رحمه الله ممن يعتقد صحة اجتماعها وممن مراتب الرجال مع كون على أقدار خلال صفات. Lamun kadang-kadang awak yang menyala di dalamnya kelihatan lah listriknya Kak. Kelihatan lah yang di dalam listriknya. Lamun awak yang di dalam listrik itu aja. Ya kalau nah itu lah. Demikianlah alam semesta ini, termasuk awak kita. Kada maujud ya kada Tuhan bertajalli dengan nur wujud. Karena nur wujud Tuhan tajalli kepada alam, maka alam ini bisa dilihat. Minta aja tuntungannya. Wa asyraqatil ardu binur rabbiha. Allahu nurus samawati. Al-kaunu kulluhu dhulmatun wa innama anarahu ay awjadahu zuhurul haq, yaitu nur Allah fihi. Faman ra'al kauna walam yashhadhu fihi aw indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad a'wazahu ay fatahu wujudul anwar al-ilahiyah al-mutaqaddimah wa hujibat anhu syumusul ma'arifi bi suhubil athar. Apabila sudah paham itu masih aja lagi kada ingat kawan-kawan, itu kada lain hanya orang itu dapat ilmu sahaja, baluman lagi dapat daunnya, atau ilmunya dapat tapi isinya belum, atau ilmunya dapat manfaatnya belum. Di mana salahnya? Bukan saya penyiar, tapi pipi Anda yang harus diservis dong. Al-adamu zulmatun wal wujudu nurun fal kaunu bin nazar ila dhatihi adamun mudlimun wa bi'tibari tajalli nuril haqqi alaihi wa huwa nur Muhammad wa zuhurihi fihi wujudun mustatirun. Ya kan? Mustatirun. ثم اختلف أحوال الناس هنا فمنهم من لم يشاهد إلا الأقوال وهم الغافلون وحجب بذلك عن رؤية المكون وهو الله فهذا تائه يعني ضال في الظلمات محجوب بسحب آثار الكائنات ومنهم من لم يحجب بالأقوال عن المكون وهم المقربون ثم هم في مشاهدتهم إياه فرق فمنهم من شاهد المكون قبل الأكوان. Bangun mata langsung Tuhan sebelum berpikir yang lain. Wahulahumul ladzina yastadilluna bil mu'athir 'ala al-athar. Inilah orang-orang ahli syuhud wal iyad, kada berdalil lagi. Wa minhum man syahadahu ba'da al-aqwan. Berpikir dulu, hanya ingat. وهؤلاء الذين يستدلون بالآثار على المؤثر ومنهم من شاهدهم على الأقوال. Ini orang maqam baqa billah. والمعية هنا إما معية اتصال وهو شهود في الأقوال وإما معية انفصال وشهود عند الأقوال. هذه الظروف المذكورة ليست بزمانية ولا مكانية cuma pemandaran saja, karena zaman والمكان من جملة الأقوال والاتصال والانفصال والمذكورا ليس على ما يفهم معانيهما فإنهما أيضا من جملة الأقوال. ومعرفة تفصيل هذه الأمور أو التفرقة بين هذه الحقائق على ما هي عليه موكول إلى أربابها أربابهن. قال نقتصر على ما ذكرنا فهنا دلت أقدام كثير من الناس وتكلموا بكلمات موهمة وعبروا بعبارات منكرة في الشرع فكفروا أو فكفروا بذلك وبدعوا فاعتقد كمال التنزيه وبطلان التشبيه وتمسك بأن ليس كمثله شيء ليس مثله ليس كمثله شيء ليس مثله. Walakaf itu adalah silakan
laisa kamitslihi syai'un al-kafu silatun wa huwa as-sami'ul basir la ilaha ghairuh mimma yadullu ala wujudi qahrih subhanahu an hajabaka anhu bima laysa bimawjudin ma'ahu. Di antara kehebatan Tuhan yaitu orang bersepeda pada benang merujuk pada data rujuk kaki rabah serongonan iya nih rabah pada benang musuh ya iya apa itu Tuhan yang ada yang lain kada ada kenapa manusia masih lupa lawan Tuhan nyata padahal pada ada dinding itu kada ada hijab itu kada ada menghijab ada Allah ada kedua tapi sedangkan hijab adalah masih ada orang yang lupa lawan Tuhan itu masih ada orang yang lupa lawan Tuhan itu daripada kofarnya Tuhan daripada kejatuhannya Tuhan. Jadi orang yang lupa disedang lupa apabila ingat waktu lupanya akan pahala Tuhan menjadi ingat kehebatannya di mana letaknya kofarnya Allah yaitu pintangan ada dinding maka ada melihat. Kita lancarkan yang kayak itu mereka mencari kacamata kuku hamok sudah kemarin mencari kacamata jadi hujan yang cocok ini sedih juga yang hamok yang terlalu banal ya ada cucu kasih apakahnya berdaya ya nggak kayu kacamata kayu mana aja ada cucu hanya datang ke tengger naik ke rumah nah apa carinya kacamata kok baik apa aja yang seutingnya aja jadi jangan cocok bunyi hijab yang seutingnya bilang kayak artinya pantal artinya bisi kasih kacamata 2-3 wahdaniyat ada kacamata ya kalau aturannya kan sudah berpasangan aja masa kalau ingat tapi nangaran artinya gohkarnya Allah yang kehebatannya Tuhan itu sepandai-pandainya kuntu meluncat akhirnya mati juga ya kan sahara-haratnya tek lonohi kurang dah ini ada kawan menahani badai juga ada kawan dasar Tuhan mengkohar itu. Nah jadi orang yang sedang lupa lawan Tuhan kalau ingat aturannya datang di mana jalannya lupa nah sealaman ya kalau tapi kenapa bisa ingat juga itulah koharnya Tuhan. Nah itu artinya lamun secara kepada ilmu arifat lamun kepada ilmu hikmah lamunnya kita ini karena selupaan Tuhan terus-terusan hancur terbakar. Jadi lupa itu adalah pendingin lupa itu pendingin namanya ingat terus terbakar ada lupanya itu pendingin itu pendingin bakal ada gampangan lebih panas pada api itu menurut hikmat ujar orang juga kita ini apa ada sarana ujar mulai alam samistaya sarana ujar kon ujar kalau kon layakulnya mulai sebenarnya ujar juga wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah.